teucucoe ureuëng awai, geutanyoe seubeutôi jih memang ureuëng mampu. Dan apa nyang taneuk peubuet nyoe peukara nyang cukup mudah. Lumpah kana, undang-undang kana, sistem nanggroe kana, lumpah kana. Cuma peue, deungon kaiwoe identitas geutanyoe bacut, musoh geutanyoe musoh nyang paleng leumoh nyang akan teulawan. Nyan mudah teupeue. Jadi, hana alasan sapeue pih untuk tapeutalo musoh nyan. Bék deungon gara-gara na iba moto tank 20 boh, nyang ka talo nyoe geutanyoe kaya teuh. Jadi geutanyoe nek geutanyoe kiban cara bak lawan Belanda beujih. Nyan meunyoe tingkat lamiet Belanda nyan hana takira teungku, nyoe bicara sidroe teuntra. Jadi peue nyang paleng peunteng, identitas droe tapuwoe. Meunan, leubeh kureueng, bak lôn rasa dan seumangat geutanyoe, khusus seumangat lôn, mantong hana patah trok ngon uroe nyoe walaupun ka jiteumeung seupôt-seupôt teuh. Tateupeue, taturi jih, tatusoe droe geutanyoe. Meunan, jroh leubeh kureueng, lôn kheun teurimong gaséh. Assalamualaikum. Peue Teungku Ratna kan jeupet ulée tikoh droe ngon beusu tikoh droe nan. Jroh, alhamdulillah. Berarti kiban lôn peugah, Teungku Agam Allah, berarti nyan derajat lôn, berarti nyan ka iék lom, berarti bak 90, bak 9 persen derajat, bak peugah nyan ka iék lom. Mungkin pertanyaan-pertanyaan lôn bunoe mewakili cit, mewakili nyang na nyang koma maupun nyang di yub, nyang bahwa nyang ka geutaroh harapan berarti keu sidroe-droe nyan memang nyang ureuëng nyang kamoe taroh harapan nyan hana geusada droe geuh nyang bahwa gobnyan jeuet keu sidroe peumimpin. Tameulakée beumaséh leubah lah alam. Insya Allah. Berarti hai meunyoe geusada droe geuh gobnyan sidroe peumimpin, sidroe ureuëng carông, berarti nyan ka lagée haba neupeugah tanyoe kan. Berarti bék na sifeuet jampok lah geutanyoe kan. Berarti harapan ureuëng nyoe mungkin meunan, mungkin dari pertanyaan-pertanyaan lôn bunoe, lagée Teungku Agam Allah mungkin ka muphom, ka mupat berarti poin-poin puta nyang lôn maksud. Berarti hai sahabat, pertanyaan nyan pertanyaan kekecewaan nyang ka tarasa. Sedangkan geutanyoe masyarakat hana tateupeue-teupeue nyang bahwa ka lahé wali lom. Nyang meunan lôn jih pertanyaan bahwa bahkan watée na instruksi-instruksi buet wartawan-wartawan, soe piléh wali, droe, keudroe, keudroe. Berarti nyan tanyoe kon saboh kecewa nyang sangat mendalam nyang meunan selaku tanyoe bansa Aceh. Mungkin ka mewakili ureuëng-ureuëng nyang na inoe nyang seulama nyoe berarti geutaroh harapan, nyata geupeugah bék jeuet keu kecewa lé maksud jih. Meunyoe keu kecewa le goe, cit le goe. Dak jeuet ubé nyang ka nyang tadiskusi seulama nyoe, beuna harapan peunoh laju keu ureuëng-ureuëng nyoe. Nyang meunan. Nyang meunan meunan lé lapéh mulia. Assalamualaikum warahmatullahi. Göt. Teungku Rimong, silakan. Teungoh lôn pajoh khanduri kan, Yang Mulia. Dan ka lagée Teungku Irwandi ureuëng nyang geupajoh bu sarapan dari poh 8 sampai poh 4 lheueh Jumat na lheueh-lheueh. Oke. Mungkin dari Teungku Kendi yang, Pak. Göt, Teungku Kendi, silakan. Kiban, Teungku Kendi, putra na pertanyaan? Budi Kila, na pertanyaan, silakan. Lôn kukawai Teungku bak lôn mantong bu ho. Agak beuntok mi keudeh. Ho ka ijak Teungku Wendy. Nyoe NFF hari peue ék watèe meulanjut daripada typing di miyueb nyan keumong jaroe-jaroe. Ha, Teungku Lopez, silakan. Kiban Teungku Lopez, na pertanyaan? Jroh, Yang Mulia, teurimong gaséh, hana peue-peue, deungoe mantong, peue dah teumayang sama lom. Tengok tinggai preh, yue pri bagai na waréh. Teurimong gaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Good. Anyoe harôh tapeumantap ideologi lé, enteuk tayue pri, tapasoe ideologi bu meugrok-grok, bu keunoe. Nyoe pat kan droeneuh Teungku Lopez lôn tukang ngon Teungku Wong. Nyang lakèe ék pat. Ban ék teumayang aju jih. Oka Teungku Wong nyoe. Nyan geuchik Jul empat paih that pih na miyueb empat oh. Geuchik Jul peue nan jana teumayang? Nyan jana teumayang lakèe ék lé tanyong si Wong. Assalamualaikum. Ka peuék droe na. Silakan Wong. Hai, ilôn keuneuk tanyong, Etna ji, Etna ka ideologi Aceh Merdeka? Keu nyan sagai, Etna ka trok ideologi Aceh Merdeka? Oh, payah tajaweueb. Idroe Etna kan rasa penjajahan di nanggroe. Nyan jawaban jih berarti. Hana, hana, hana. Jih ideologi. Kuék sayur, pasai burong putéh. Ideologi peue lagèe ureueng, jang tapak jih tanyong Etna, ideologi ka lam ulèe ureueng tapasoe. Ureueng teumiké keudroe geuh. Na pikiran geuh.